Connais-tu le poète Lippo, dit aussi Li Bai? Il s'agit d'un des plus grands poètes de la Chine. Je vais vous lire aujourd'hui un des poèmes de cet auteur qui fait partie de la dynastie Tang au 8e siècle. Comprenez bien? Ça a 1300 ans. Lippo fait la part belle à l'ivresse. C'est le poète de l'ivresse. Et il ne faut pas simplement se dire que c'était simplement un poivreau, un ivrogne. Au contraire, l'ivresse est ici une porte d'accès vers le monde de l'absolu, vers, on va dire, le fait de tutoyer ce qu'il appelle le Tao, puisque c'était un taoïste, Lippo, c'est-à-dire tout simplement s'éveiller, être au plus proche du divin, de l'absolu. Buvant seul sous la lune, la tristesse, 10 000 occasions, du bon vin, guère plus de 300 coupes. La tristesse abonde et le vin est rare. Pourtant, une fois le vin versé, la tristesse ne monte plus. C'est ainsi que l'on reconnaît le sage du vin. Quand le vin l'exalte, son cœur naturellement s'ouvre. Ceux qui refusèrent le grain et s'allongèrent sur le mont Chuyang, Yen Hui, qui n'eut souvent rien à manger et mourut de faim, de leur vivant n'ont pas bu tout leur saoul. Le renom est vide. À quoi bon? Des pinces de crabe pour accompagner le liquide doré. Les îles Penglei sont des tertres de lit de vin. Mieux vaut boire du bon vin et sur une haute terrasse s'enivrer sous la lune. On dit que cet auteur, ce poète, est décédé ivre en voulant récupérer la lune qui était en réalité dans l'eau et qu'il est mort noyé en voulant pêcher en attrapant le reflet de la lune. Évidemment, c'est une légende très poétique. Si vous connaissez déjà cet auteur, n'hésitez pas à me l'indiquer en commentaire. Et si vous ne le connaissez pas, n'hésitez pas à vous abonner pour en savoir davantage.